Riders, random start. Riders ready, watch the gate. Esta categoría de veteranos, categoría 40 más años. Y en cabeza de carrera se coloca ya el corredor de la Mejía, Miguel Ángel Pérez. Segunda posición para Carlos Sánchez. Tercero Juan, cuarta posición para Rafa. A la valla. Categoría Cruiser, 40 más años. Ahí está Miguel Ángel. Atravesando esta tercera recta del futuro de Alcoy. El corredor de la Mejía muy bien colocado ahí en la primera posición. Victoria cómoda al final, el corredor de la Mejía, ahí está Miguel Ángel. Última curva ya para él, Santos segunda posición. Tercero Juan, categoría Cruiser, 40 más años y cuarta posición para Rafa. Y vamos ahora con la categoría Junior Elite, que vamos a saltar al Kevin.